şancılar çok şey biliyorlar. Bir kere onu söyleyeyim. Belki hayatında ses telini görmemiş bir insandan o ana kadar bilmediğim pek çok şeyi ses hakkında öğrendim. Yani anatomiyle ilgiliden bahsediyorum. Çünkü anatomi sadece dokunduğumuz üç boyutlu bir organ yapı, ses teli, gırtlak neyse değil. Diyafram değil. Çünkü anatominin bir dördüncü boyutu var ki bu dördüncü boyut hareket. Ve işte sanatçı o hareketi çok iyi algılıyor. Yani şimdi bakın o hareketi anlamanın en güzel yolu ne biliyor musunuz? Ben bu örnekten çok seviyorum. Karikatür çizen sanatçılar var, sokak sanatçıları. Doğru. Ve karşısına oturuyorsunuz. Şimdi birileri de arkasına geçiyor. Bakalım hani benzetecek mi diye şöyle yan gözle bakıyor. Şimdi sanatçı eline bir kalem alıyor. Oraya bir şey çizik atıyor. Kırmızıyla bir nokta yapıyor. Filan yapıyor falan yapıyor. Sonra siz arkada konuşuyorsunuz. Ya hiç benzemedi. Boşuna para verecek diyorsunuz. Sonra birisi size arkadan diyor ki ya baksana kaçta bulunacaktık, şu denize gideceğiz, Çeşme'deyiz ya. Denize gideceğiz, saat kaç oldu? Gidelim şuradan bir dondurma alalım. Ona bir laf yetiştiriyorsunuz. Sonra bir dönüyorsunuz. Aynısı. Oturanın aynısı. Şimdi buradaki şey sanatçı karşısındaki yapının içindeki hareket örüntüsünü beyninde algıladığı anda ondan sonra o kağıdın üstüne geçirmesi bir an meselesi. Yani o çizgiler artık el işi haline geliyor. Burada yani vektör analizi yapıyor biliyor musunuz? Matematiksel bir vektör analizi yapıyor. Siz ne zannediyorsunuz? Söylediği bir şarkı dinliyorsunuz. Evet. Ve o şarkıyı siz söylüyorsunuz. Doğru. Şimdi bakın analiz sentez basamaklarına geldik. Fiziksel. Tamam. Siz o şarkının içindeki her bir notanın sahip olduğu frekansı yazıyorsunuz. O frekansların arasındaki matematiksel örüntüyü bir formüldür bir beste aslında. Her bir beste kendi içinde bir polinomdur. Ve o formülü alıyorsunuz. Formülü çözümlüyorsunuz. Evet. Analiz yaptınız. Sentezliyorsunuz sonra. Nerede sentezliyorsunuz? Kendi organlarınızda sentezliyorsunuz. Ona yorumculuk mu diyoruz? İşte o da bir yorumculuk oluyor ve çünkü o formülü alıyorsunuz, onun içine başka rakamlar ekleyerek yeni bir matematiksel sürece başlıyorsunuz. Ve eğer başarıyorsanız bunu, sizin o çıkarttığınız o tırnak içinde yorum veya işte matematiksel yeni polinom bir başka analiz merkezinde, bir başka onu dinleyen kişide dinleyiciye gidiyor. O dinleyicinin ruh frekansına artık onu ne diyorsunuz? Çakrasını açıyorsa derste çakralardan da bahsediyoruz. Of. Açıyorsa o zaman siz bayağı bir şey yapıyorsunuz. Şimdi benim anladığım şu hocam, siz sese girişte önce hareket diye bir şeyden bahsediyorsunuz ve çözümleme. Yani bir beyin olacak. Beyin her şeyden önce gelen melodiyi kendince kurgulayacak ve bunu ses telleriyle bir şekilde harmanlayıp artı kendi yüreğinden bir şeyler, yani kendi matematiğiyle dışarı atacak ve dinleyici de kendi çözümleyebildiği şekliyle bunu alacak. Bu hani tanımlanmış bütün teorilerin aslında dışında gibi bir şey. İlginç bir teori şöyle yani. Bir şey. Hani ses kulağımıza hoş gelen şeye müzik denir gibi çok basit bir tanım var ya, bu mesela bu tanımla hiç ilgisi yok. Bu çok ciddi bir beyin işleme sürecini anlatıyor bize. Yani önce zeki mi olmak gerekiyor bu iş için? Ya nasıl bir zekaya sahip olmak gerekiyor ya da? Bizim konservatuvarda öğrencilere diyorum ki siz çok iyi bir matematik zekasına sahipsiniz. Dahi seviyesinde matematik zekanız var. Hepinizin. Allah. O sayede buradasınız diyorum. Ondan sonra bir tanesi çıkıyor diyor ki hocam ben inanın çarpım tablosunun bazı elemanlarını şu anda sorsanız o zaman piyanonun başına geçiyorum. Orta Doğu'nun üstündeki la'dan bir ses çıkarıyorum. Evet. Bu ne diyorum? La hocam diyorlar. Siz şu anda 440 saydınız bir saniye içinde. Zihninizde 440 Hz'tir Orta Doğu'nun üstündeki la. 440. Yani ben birisine 17.256'nın karekökünü sorup da pat diye bildiği durumda wow ne kadar büyük bir matematik diyorum. Ama ben bir saniyede bir sesten 440 bu 440 defa çarptı birbirine
piyanonun teli 440 defa titreşti diyen bir kişiye Demiyorum. bu matematik yok ya. Bundan matematik yok. Böyle bir şey olabilir mi? Orijinal. Çok orijinal. Sanatçının Hocam stüdyosu. herkes havaya girecek. Ya. Olsun diyorsun. Yani sanatçının stüdyosuyla bilim adamının laboratuvarı aynı yerler. Çok büyük fark yok aralarında.